Гъалин чӀун хутӀаяб чӀобогояб дунияла, дуца гурищ квегъулел кверде росун къулубала. Гъарим, мун щущаяб шайтӀанияб дунияла, дуца гурищ гъунтулел гъаримзаби цӀадари. ЦӀаруе жиб берцинаб, бицаде жиб кутакаб, куллу гӀаламалъего гӀазабалъе батулеб, батулел инсуцаги квер хьвагӀун рехун тараб, рохел талихӀ мукъсанаб, гъарим, мун дунияла. Дур хӀилладул квелъ бачӀев кивго гӀадан вугодай, гӀишкъу дуде бергьинчӀев ракьалда чи лъаладай. Рокьи дудеги гьабун, иман чучун хьвадулел, чанха ахӀмакъал ругел АхӀмадил умматалъула, чанха ракьулъе арал, ракьцоял багьадурал, берцинго къачӀараб мун къабихӀаб дуниял бокьун, чанха дол мусудулги мусрудулъ жемун тарал, жавгьарлъун бадиб ккун чӀун боцӀуца гӀадал гьарун. Хачадуге, дир гьудул, дуниялалъул рокъов мун, мун чӀарабида лъуравго чӀагоязе хутӀулеб. Хиралъуге, дир мискин, меседгун гӀарац дуе, ГӀарасат майданалда дуе гӀазаблъун бугеб. Унго хӀадис рагӀичӀищ ХӀабибас бицун тараб, Аллагь тун нахъияб жо гӀазабалъе бугилан? ГӀазизаб Къуръан гьечӀищ къойилгоги ахӀдолеб, Аллагьасул дин ислам диргьамахъе сугеян? ЧӀегӀераб доб гвендалъул, гордо гьечӀеб рукъалъул, гьабе гьалмагъ хиялал, хвалде гӀагарлъилелде. Хайир гьечӀеб даранлъун буго дуниял божамун, Бичасдеги гӀасилъун гӀумру тӀамун чӀарасе. ЧӀухӀарал ханзабазги хвалил лъаргьекъарабин, гьакал цӀун гӀарац месед гӀазабалъе нахъе тун. ГӀазабалги кӀудияв, цӀобал жиндир гӀатӀидав, гӀазан Аллагь, дир гьудул, Халикъасде вуса мун. Хвалда нилъ ритӀун ккайги, керен нуралъ гвангъайги, киналниги хатӀаби Халикъас чурун таги. Хваразе гӀафу щваги, шафагӀаталъ росаги, Расуласул агьлу байт Бичас кӀодо гьабеги. БатӀулаб дуниялги тун, диналде нилъ регӀаги, дуниялалъул хиялал хъалда щуклъун щущайги. ШаригӀат-суннаталъухъ судурал риун аги, Сайид МухӀаммадгун нилъ махӀшаралда цолъайги.